Hi there, my name is Oljas. I want to make a video introducing myself. I'm from Kazakhstan and now I'm going to try to speak on 7 languages which I learned so far. Not all of them are really fluent, but I hope you'll help me if I have any kind of mistakes. Okay, so let me start. Менің ана тілім қазақша. Соған өте қуаныштымын және баршамыз қазақтар өз арамызда қазақша сөйлеуге тырысайық деген бір үндеу жасасам жақсы болады деп ойлаймын. Яғни өз тілімізді құрметтеп, оны әрдайым көрсетіп, адамдарға танытып жүрейік. Şimdi de Türkçe söyleyeyim. Türkçe benim ana dilim. Kazakçama en yakın bir dildir. Yani bir de öğrendiğim dillerden en kolayıdır. Zaten böyle biraz bakarsanız birkaç tane ses farkı vardır ve yani Türkçe bayağı sadeleşmiştir zamanla beraber. Yoksa kökümüz aynıdır ve bir sürü ortak yapılarımız vardır. Chciałbym jeszcze rozmawiać po polsku. Studiowałem się w Krakowie cały rok i bardzo mi się tam spodobało i chciałbym rozmawiać po polsku, bo nie mam teraz praktyki i to szkoda. I jeżeli jest ktoś z Polski, to bardzo proszę, zapraszam tutaj i będzie bardzo szczęśliwy z wami porozmawiać в языку польским. Можно теперь и по-русски поговорить. Русский я знаю с 4 лет и прочитал немало литературы на русском языке. Ну, в общем-то и все. Владею им достаточно хорошо, я так думаю. И в основном много полезной информации беру через русский язык. Я podemos hablar en español. Tenía mucho tiempo libre en el año pasado y decidí que pude estudiar algo nuevo y mi decisión era estudiar una nueva lenguaje y elegí español. No sé, me gustaba siempre desde era pequeño el fútbol español y el Barça y pues era fácil para mí aprender español. Entonces no uso nada complejo, pero es suficiente para mí a hablar, escribir y ver películas, por ejemplo. Pero cuando leo algo eso es un poco más difícil y yo tengo que estudiar más a mejorarme. Y jetzt auf Deutsch. Das ist nur zu angeben, weil ich kann nicht mich sehr gut erklären auf Deutsch und ich habe schon viele Fehler. Und das wäre super, wenn Sie mich helfen können. Und ja, ich denke, das ist alles für heute und viel Spaß und auf Wiedersehen. Tschüss.